Zara mau minum obat. Kenzo minum obat nggak? Ambil. Kenzo. Zara mau minum obat. Ambil air minum putihnya dulu Zara. Zara. Obatnya Zara. Kenzo minum obat nggak? Ya. Miringin dikit, nggak sedot. Zara, Kenzo pegang dulu, Wei. Tempat. Ini gimana ini? Kenzo. Kenzo mana? Salim dulu Kenzo. Belum mandi. Belum ada mandi. Kerja dulu ya, dibilangin kerja dulu ya. Bye-bye. Kenzo nangis ngapa tiba-tiba nangis? Jalan nggak ini sekarang? Kenzo mau naik boleh nggak? Pelan-pelan, berhenti dulu, berhenti.